Anu buhannya atas digantung, Tuan Guru. Kalau berjalan kayak gini lagi, Tuan Guru. Ke kiri kanan dipintuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif di mana pun berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh yang berhadir pada malam hari ini, wabil khusus yang mulia sahibul majlis Tanwirul Qulub, wabil khusus pula yang mulia Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Barito Selatan, wabil khusus pula yang mulia Kepala Kantor Urusan Agama Kabupaten Barito Selatan, dan semua tokoh-tokoh yang berhadir yang ulun hormati, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu di dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah atas segala nikmat yang telah Allah titipkan lawan kita barataan. Malam hari ini kita ditakdirkan di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama bersilaturahim, bermuwajahah, bertatap muka, bapinanduan, baiitihan. Bapinanduan tadi pang, bakakanalan kita kan, maitihi, nah, batatamuan malam hari ini sekaligus diisi dengan kegiatan amaliyah. Tadi kita mendengarkan pembacaan ayat suci Quran, mendengarkan pembacaan maulid, salawat Nabi, dan ditambah lagi sedikit kita mendengarkan sebagian daripada kajian-kajian ilmu agama Islam. Mudah-mudahan ini barataan menjadi sebab Allah ridha lawan kita barataan. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini pertama kali ulun berceramah di Buntok. Sebelumnya kada pernah. Pernah ceramah tapi di pedalaman, di Bambalir. Nyambat haja ngalih banget pamulaan masuk. Lah handak tasalah-salah sambat lagi ya. Nyambat Bambalir. Suah bulan Mulud tadi kami ke Bambalir. Dua buah kapal lawan rombongan. Nah, tapi kalau di kota Buntok belum pernah. Ini mambujangi buhannya nih ngarannya. Inggih, majelis zikir dan taklim Tanwirul Qulub di sini ulun pertama kali, apa namanya, berceramah di kota Dahani Dahanai. Iya kah? Iya, benar. Ini artinya udah tahu lah. Kenapa artinya tuh, Pak? Dahani Dahanai itu. Lunas hutang. Lunas hutang. Berarti banyak tahutang lah. Ideal bener. Nah, alhamdulillah malam hari ini ulun bisa hadir di tempat ini. Malam hari ini kita mensyukuri banar Allah Ta'ala masih menitipkan nikmatnya yang paling agung lawan kita barataan, yaitu nikmat iman. Nikmat nang paling ganal nang Allah berikan lawan kita, nikmat iman. Kada barataan orang dititipi nikmat iman. Tapi alhamdulillah kita dari lahir sampai wayah ini tetap dalam keadaan beriman. Walaupun kita menyadari al-iman yazid wa yanqus. Iman itu bisa bertambah, bisa berkurang. Turun naik. Iman kita ini turun naik ataupun bertambah dan berkurang. Bisa. Akan tetapi yang masih kita syukuri kepada Allah, luar biasanya Allah masih menjagakan kita dalam keadaan tetap beriman. Syukur banar. Dan ini kewajiban kita mensyukurinya, seraya kita menjaga bagaimana caranya iman itu ada waktu kita hidup, terus ada sampai kita meninggal dunia, bahkan sampai menghadap Allah, tetap dalam keadaan beriman. Ini yang kita kehendaki. Nah, oleh karenanya kita mensyukuri nikmat iman ini, jaga jangan sampai iman itu hilang daripada diri kita. Oh, kaya apa guru ja kisahnya iman tu bisa hilang? Nah, Rasulullah memberikan pelajaran lawan kita, ada tiga maksiat nang langsung melepaskan iman wayah itu jua. Ada tiga maksiat nang apabila digawi, langsung iman itu hilang. Langsung pian. Bila mati rahatan manggawi maksiat nang tiga ngini, mati kada beiman. Naudzubillahi min dzalik. Rasulullah menyebutkan dalam sabdanya yang mulia, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Kada pacang bazina orang nang bazina ketika ia berzina kalau ia dalam keadaan beriman. Pahamannya bahasa kita, mun urang rahat bazina, berarti rahatan itu imannya kada ada. Mati rahatan bazina, berarti mati kadada membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Dan ini termasuk pekat, ya, penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat ini di antaranya perzinahan. Bahkan Nabi sudah jauh-jauh hari mewanti-wanti kepada umatnya, di akhir zaman mendekati kiamat, perzinahan tersebar di mana-mana. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Nang kita pikirkan ni anak-anak kita, pian. Nang kita pikirkan anak cucu kita kaya apa. Kita bisa menjaga diri, anak cucu kaya apa. Ini nang kita pikirkan. Bujur-bujur kita pikirakan anak-anak kita nih. Makanya kita pernah mendengar salah seorang ulama besar di Kalimantan Selatan, beliau berucap, di akhir zaman ini, kalau kawa kada kawin, kada usah kawin. Karena lapah mendidik bini. Kada kawa jua kada kawin, kawin ha, tapi jangan baanak. Kada kawa jua nang kaya itu, baanak ha, tapi jangan banyak. Oh, kenapa guru maka kaya itu? Sebab jar sidin, mendidik anak di akhir zaman, menjaga anak di akhir zaman luar biasa uyuh pada orang bahari. Mun kakanak bahari pian, cilingi umanya di mata, ranai lagi. Itu kakanak bahari. Tapi kakanak wayah ini bila pian mancilingi, inya ncirau pada pian matanya. Ya, Pak. Ngerti lah kok mencirau? Mencileng. Mencirau tuh liwar nyaraknya matanya. Kita mancilingi, inya mencirau matanya pada kita. Artinya kakanak wayah ini lapah dididik pian dibanding dengan kakanak-kakanak bahari. Nah, maka dari itu sidin sampai mampatwakan nang kaya itu. Mun kawa jar sidin, nda usah baanak, nda usah gin. Kada kawa jua, mara ha baanak, tapi saikit haja. Jadi cucuk haja sudah program KB itu dua anak lebih baik, ujar. Cucuk haja, wah, mendukung guru ni jawan pemerintah. Kada, munnya kawa marem dua tuh, ih, mun kada kawa, tarusakan, tambahi. Munnya kawa marem lo. Munnya kada kawa marem, kada kawa ai. Pabriknya dasar gancang baturang. Nah, ni kisah perzinahan di akhir zaman merebak, menyebar di mana-mana, pian. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah, kita pernah mendapatkan survei. Survei ini bahasa Arabnya khobar, artinya bisa bujur, bisa salah. Al-khabaru ma yasihhu ay yuqala liqailihi annahu shadiqun fihi aw kadzib. Ngarannya khobar itu soh-soh saja. Orang nang membawa habar ni bisa bujur, bisa salah. Artinya, bila survei atau khobar, jangan ditaguk bulat, dikulum haja. Nah, urang menyurvei, lebih dari 40% anak muda sekarang terlibat perzinahan. Nang bujang-bujang, lalaki kah bibini kah, lebih, bahkan mendekati 50%. Bahkan bisa sampai 50% sudah. Nang bujang-bujang terlibat urusan zina, ya. Naudzubillah min dzalik. Kita mendengar nang kaya itu sadih waktu dikisahkan urang. Bahkan ada nang purun bakisah lawan ulun kaya itu. Lawan ulun saurang bakisah, ngaran ulun ni anom pang leh. Jadi purun nah bubuhannya tu bapandir wan ulun kan. Jaka ulun ni guru tuha, kikira bapikir pang inya handak nyambat. Cuma ngaran model kaya kakawanan bakisah, anu guru ai jar, di komplek tu nyaman jar. Nyambat maksud komplek ni kan anu komplek WTS gitu kan. Wanita tuna susila. Garis miring PSK, pekerja seks komersial. Garis miring lahung. Kada paham jua ngintu. Soal kada paham tiga kata tu. Pala banar. Nyaman guru ai jar di komplek ngintu jar. Jar ulun napa nyamannya? Nang bayar tu jadi kamar ja jar. Mun sambil di parkiran nyucuk pintol nginum es mangiming-ngiming gratis ja. Udin tu kah jar ulun. Dasar guru ai jar. Jadi nang tulak ka situ tu macam-macam balang jar. Nang bawa jualan hibak masuk ka dalam habis jualan duitnya habis jua. Banyak nang kaya itu pian. Naudzubillahi min dzalik. Jadi di akhir zaman, akhir zaman perzinahan terjadi di mana-mana. Maka bila sudah zina ini terjadi, keturunan kita camuh jadinya. Naudzubillah. Naudzubillah lah. Anak bibini, tak batianan badahulu. Ini camuh nih. Ini maulah camuh nang ini nih. Di dalam agama keturunannya kada jelas lagi. Itu jelas dalam agama. Orang-orang nang hamil di luar nikah, mau kada mau anaknya kadada baisi abah. Kadada abahnya. Mana mananam ngitu pang guru ai jar. Wah, lain. Itu kada diakui jadi abah dalam agama. Maka mau kada mau anak hasil zina bernisbat, bernasab kepada mamanya. Makanya bila inya handak nikah, inya kadada baabah. Badangsanak kadada, baabah kadada, bakai kadada, mamarinaan kadada, semuanya kadada, walinya kadada. Mau kada mau wali hakim. Ayo, kada manyupani kaluarga lah. Maka abahnya cungkung-cungkung. Urang tu abahnya bahari lain menurut agama. Ngintu guru ai jar nang mananam, kami tahu bujur ai, tapi nanam di luar nikah kada diakui. Itu bahayanya pian. Camuh keturunan. Camuh. Mudahan anak cucu kita selamat berataan. Camuh berataan itu pian. Bahkan nang lebih parah tu napa? Nang lebih parah karena kasusupanan kuitannya ngini nah, supan. Padahkan urang jurang bila handak nikah wali hakim. Maja maka aku cungkung-cungkung, timbul wali hakim. Mangaras tatap, tatap aku mawaliakan. Akhirnya kada sah nikahnya. Mau kada mau saurang bazina, anak bazina pulang, sampai ke cucu bazina pulang, sambung menyambung, turun temurun bazina sampai hari kiamat. Ya, mun kada diampihi nang itu, kaya itu tarus bajaannya. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah. Kan kita melihat nang kaya ini pian, sakit hati bujur. Sakit hati. Maka dari itu pesan kita, pesan Rasulullah tu jauh-jauh hari bujur aja sudah ampun Nabi. Bila ada anak bibini nang sudah siap, nang artinya di apa, dilamar orang, ada orang handak, lakasi ngawinakan. Lakasi ngawinakan. Oh, kada kawa guru ai jar, peraturan negara berapa Pak Kepala anu 19 biniannya. 19 tahun umur biniannya. Waktu umur 16 lalakian sudah ada handak. Napa mu urangnya pina subur bangat? Anu mangararangga jua nih. Nah, nang tuha ngarti mangararangga tu. Mangararangga jua urang tuha. Anu nih, lalakian nih banyak handak lawan inya. Umurnya hanyar 16 sudah. Nikahakan ranai. Oh, kada kawa jar. Di kantor urusan agama kada masuk nikah buah batis. Apa susahnya? Kaina hanyar baurusan lawan KUA baasa, gampang maurus ngintu. Kada ngalih kada. Nang maulah ngalih tu saurang jua nang baminik-minik, pian hakun inya lakas kawin kah, hakun batianan badahulu kah? Lebih baik lakasi ngawinakan daripada inya batianan badahulu. Ujar pang, ujar kapala KUA jar, kada kawa jar mun kada 19, gampang aja mangawaakan tu. Nikah ja ulun tadi buah batis kan. Buah tangan maksudnya. Tu saking, maksudnya tu saking ilegalnya pernikahan. Ilegal aja. Balum masuk catatan negara kan kaya itu. Tapi menurut agama kada ada masalah. Nikah aja dulu. Daripada inya bezina kena, bahadang 19, 3 tahun lagi. Harau nang 3 tahun ni kujuk-kujuk diarak lakiannya pas bahintalu. Napa habar? Nah, baik kawinakan bedahulu ranai. Lebih selamat pian. Nah, makanya fitnahnya bisi anak bibini lebih berat daripada bisi anak lalaki. Anak lalaki itu aibnya kada seberapa. Aibnya kada seberapa. Minta maaf, inya maniani anak urang. Adalah kelihatan ampunnya. Kalau pang inya bangkak jua. Nah, gara-gara maniani urang inya bangkak jua. Ada, ada. Nang mau bangkak tu binian. Nah, lakian ni aibnya biasa aja. Anu, oh ngintu ja maniani urang. Inya kujuk-kujuk ke sana kamari kadada kelihatan. Tapi kalau binian ditiani urang, ayo, kawalah dikulim. Kawakah dikulim-kulim? Arti lah dikulim. Kulim tu disembunyikan. Kawalah disembunyikan. Kada kawa, sasar bulan, sasar baganal, sasar baganal. Kaluar inya, inya mau bapatak dalam parut baumuran. Pasti kaluar. Yo, kada supan lah. Supan akhirnya pian. Lalu nang mana kada kawa manyandang kasusupanan tu, ya nah akhirnya anak dibuang padang tagah tu. Tak kaluar buang padang tagah, tak kaluar buat dalam karung timbai ke sungai. Banyak nang kaya itu. Mana sudah awak bezina, membunuh pulang. Double dosanya. Naudzubillah min dzalik. Ini penyakit wayah ini, pian. Maka dari itulah lindungi diri kita, lindungi anak dan cucu-cucu kita daripada perzinahan. Apa di antara syariatnya? Satu, diajarkan di dalam agama kita supaya anak kita dihijab oleh Allah daripada zina. Pingkuti kapalanya pakai tangan kanan, bacakan surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," sampai habis. "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Bacakan itu. Nah, kepalanya kita pingkuti pakai tangan kanan kita. Ini nah nyaman dipingkuti, ini nah halus-halus. Nang tuha dipingkuti, napa aja. Jadi nah halus-halus nyaman nah dipingkuti, nya rahatan guring kah pian dibacai, nya rahatan napa dibacai, pingkuti kepalanya, bacakan inna anzalna. Biasanya para habaib kita, para ulama kita, waktu diparakakan anak, diparakakan urang anak, "Bib, doakan anak ulun," itu dijapai di kepala. Ditakoni, "Bib, nang pian baca tu apa, Bib?" Waktu manjapai kapala anak urang, "Inna anzalna," jar sidin. Kenapa, Bib? Tujuannya apa? Supaya anak ini aman daripada zina seumur hidupnya. Kalau ia aman daripada zina, kata beliau, ini sudah menyelamatkan imannya. Kan kaya itu, urang mendoakan, jadi tak dijapai di kepala, bacakan inna anzalna. Nah, ini salah satu syariat kita. Yang kedua, salah satu lagi syariat kita, dalam kitab Senjata Mukmin disebutkan oleh Al-Arif Billah Kiai Haji Husain Qadri Al-Banjari, beliau menulis, siapa membaca ya Matin, ya Matin, ya Matin 10 kali, ditiupakan daripada kepala sampai batis anak kita itu, insya Allah ia didinding daripada perbuatan zina. Bacakan ya Matin 10 kali, ya Matin, ya Matin, ya Matin, ya Matin, sampai 10, tiupakan mulai kepala sampai ke batis. Insya Allah inya kada bazina. Yang ketiga, cara mencegah supaya inya kada bazina, ditanamkan sedari kecil, mulai lagi halus, ilmu agama nang kuat. Mulai lagi halus, dan diajarkan lawan inya mulai lagi halus paham mengenai mahram dan bukan mahram. Itu diajarkan. Nah, kita ni kadang-kadang betuhaan kaya ini nah, banyak nang kada mengerti urusan mahram. Ayo, kita lawan sapupu mahram apa kada? Ayo, sapupu. Sapupu kan lain mahram. Sapupu sakali lain mahram. Kita boleh kawin lawan sapupu. Boleh. Berarti sapupu lain mahram. Mahram tu artinya orang yang haram kawin dengan kita. Bila kita begatuk, tu kada jadi masalah. Anak lawan uma, cucu lawan nini, anak kamanakan lawan mamarina, lawan acil, lawan paman. Kan ini urusan mahram. Tapi kita lawan sapupu lain mahram. Nah, kita di Banua ni banyak maanggap lawan sapupu, wah, halal-halal haja. Oh, hari raya basalaman wan sapupu. Oh, basalaman. Anu, ngarannya sapupu ni bibinian ading, cium, cium, cium tangan kakak. Wah, ciumakan ha pulang. Dosa. Waktu bajapai itu dosa. Apalagi kadada takait macam-macam. Bekula di Datu Adam wara ha. Kadada ya, sasambatannya jadi mahram, timbul handak basalaman jua. Misalnya guru lawan murid. Kadada ikatan napa-napa, guru lawan murid timbul basalaman. Haram, ya dosa. Jangan dipaham nang mudi-mudi lah. Syariat ya tetap syariat nang berlaku. Banyak di binian rajin nang pina kalisikan nang basalaman wan tuan guru. Oh, guru, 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 basalaman, basalaman, guru. Apa handak basasalamanan wan guru? Kada usah, basalaman wan guru kada usah. Handak jua basalaman balapik, itu gin mun gurunya hakun. Gurunya kada hakun, kada usah, jangan mamaksa. Ini kana-kana dipaksa. Uma lih guru pamalarnya wan tangan. Uma, madahkan guru pamalar pulang. Urang kada pamalar kada, uyuh awak kaya apa. Ada nang sidin rahatan handak raum dah kaya kaitu tatap digasak. Apalagi bafoto digilir badua-badua. Jangan pian. Sian jangan. Tuan gurunya minik. Jaka apa ada nang bayarnya bafoto saikung-ikung. Jaka ada aja 20 ribu saikung manis jua ya lo. Sawat 100 manggilir 20 ribu kali 100 malaran. Nah. Ya itu bagaya aja itu. Ada nang mahitungakan 2 juta aja. Ya Allah. Kada, maksud ulun tu kita bisa-bisa lah melihat situasi kondisi. Kalau gurunya uyuh, jangan dipaksa. Memang sifatnya guru tu menuruti Rasulullah, rahmatan lil alamin. Kadada pang sidin handak manyakiti umat Rasulullah, manyakiti hatinya tu kada, cuma pian nang bapikir. Lihati muha sidin uyuh kah kada kah? Lihati awak sidin uyuh kah kada kah? Bila sidin uyuh, jangan dipaksa. Ya itu nah, asal ada aja maambil berkat, ya sudah. Nah, kita wahini kebanyakan maambil berkat ni kada paham. Kada paham. Banyak nang maambil berkat tu kada mangarti pian. Maambil berkat pian guru ai aja, baju pian pacul. Paksa guru maculakan nah, maambil berkat. Jaka dikira manukari, wara mintanya. Nah, kada pintar lu lalu ngini. Urang maambil berkat tu ditukari. Itu nah. Ih, itu. Nang kaya Guru Sakumpul kan sidin makai cincin. Berapa harganya cincin sidin nang berlian tu? Itu ditukari urang miliaran ujar. Nah, itu maambil berkat ngarannya. Nang ini maambil berkat mintanya guru eh aja. Ya mau wan kaya itu. Urang. Ada lagi nang maambil berkat bafoto lawan sidin, tapi sidinnya lapah, pian difoto begilir, gurunya tuha pulang. Digilir buhannya, kasian. Ada nang guru tuha dibulak balik buhannya basalaman. Tak, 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 tak. Kaya apa kah? Ada nang sampai lima cara membulak balik. Ulun kada manyariki, ulun kada menyalahkan. Yang ulun jaga, busiah tangan guru tuha tu tasilahu. Waktu pian putar, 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 putar itu, krok ja tangan sidin tasilahu. Dosanya lebih ganal daripada berkahnya pian. Makanya jangan kaya itu. Dilihati, mun guru tuha cukup sekali cium selesai. Kan kaya itu. Sidin tuha sudah tetap diputar-putar. Maka nang basalaman ni ada nang rajin nang tangan karas nang krok ja mamutar. Kaya apa kah? Nah, diganang-ganang pian tuan guru, kasian sidin, kasian. Kasian bujuran tuh handak maambil berkah bujur-bujur caranya. Jangan cara yang seperti itu. Dilihati kondisi baik-baik. Nah, kaya itu dilihati. Nah, sama bubuhan apa ngarannya? Pengawal-pengawal tuan guru itu bagus. Berkhodam wan tuan guru, lawan habaib bagus, tapi waktu kita mengawal tu diperhatikan bujur-bujur keselamatan beliau. Diperhatikan bujur-bujur keselamatan beliau. Jadi mengawal tu misalnya baik-baik aja mengawal, dibuka jalan, tak buka jalan. Itu, kada usah gin talalu gigir, kada usah talalu gigir. Apalagi misalnya apa tangan tuan guru tasinggantung. Tangan tuan guru tasinggantung ya, Pak. Tasinggantung tangan tuan guru. Nah, di anu buhannya tasinggantung tuan guru. Nah, berjalan kaya gini lagi tuan guru. Ke kiri kanan dipingkuti misalnya. Nah, nyaman itu pagar tangan aja, pagar tangan biarkan gurunya berjalan sorangan. Ya, itu nang paling nyaman. Itu cara mengawal. Dan perhatikan waktu mengawal, jangan tajajak batis tuan guru. Banyak nang mengawal kaya itu, ayo, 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 guru, guru lalu, guru lalu. Awak nang mengawal, awak menjajak batis guru. Maka bersepatu nang mengawal nih. La ilaha illallah, guru handak sarik dia. Kaya apa handak membalas dia nang inya bersepatu, awak sandal. Jadi diperhatiakan jua nang ini dia. Inggih, diperhatiakan. Ada itu, kasian batis guru pian kaya apa? Handak membalas, kada kawa membalas. Ya apa ngini han. Jadi kada, maksud ulun tu nang kaya itulah supaya bujur-bujur berkah. Supaya bujur-bujur berkah, nah kaya itu keadaannya. Kita lihati situasi kondisi. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi tadi disebutkan bahwa di antara cara atau syariat supaya anak cucu kita jangan terjerumus ke dalam zina, dibacakan inna anzalna di kepalanya, dibacakan ya matin 10 kali, mulai kepala sampai batis. Yang ketiga, dipahamkan inya urusan agama, wabil khusus dipahamkan, nah ini mahram, ini kada mahram, ini boleh ikam bersalaman, ini kada, nah ini boleh diparaki, nah ini kada. Itu ditanamkan mulai lagi halus. Anaknya Abah Guru Sekumpul, Ahmad Hafi Badali. Ahmad Hafi Badali itu, jar Guru Sekumpul bakisah, Hafi itu paling takutan waktu melihat bibinian membuka aurat. Jadi waktu di mana kaya itu nah ada bibinian kada bakarudung, Hafinya bejauh, bejauh pada bibini nang kada bakarudung tadi. Napa jar abahnya? Aurat, aurat bahaya. Urangnya halus, masih itu lagi halus. Kisahnya lagi abahnya masih hidup kan. Aurat bahaya, aurat jar. Pas bibini itu baparak pulang ka Hafi, bejauh pulang. Bejauh, padahal lagi halus banar, paham urusan nang kaya itu. Haram bahaya jar, haram. Nang kaya apa yo? Ditanamkan bujur-bujur oleh guru, ditanamkan pendidikan mulai lagi halus. Itu luar biasanya anak Abah Guru Sekumpul itu. Nah ini jadi perkara-perkara seperti ini wajib kita sebagai orang tua memperhatikan supaya anak kita jangan terjerumus di dalam perzinahan. Nah, ingat tadi sabda Nabi, bila orang berzina berarti orang ini kada beriman. Bila mati rahatan berzina berarti mati kada beriman. Wah, mati parahatan berzina. Nah, rahatan berzina. Ah, Izrail datang, mati. Yo kaya apa ento? Mana jurang mati ngintu? Mati di komplek ya uma jurang. Aku ja seikung aur, aku dah handak umpat nyambahyangkan. Ku aur, aur, aur berataan. Hujungannya tukang mandi seikung, sidin ngapani, sidin nyambahyangkan sorangan, sidin jua nguburkan sorangan. Baupahi urang berataan di sidin. Ayuha, aku maupah anu manarima laran di sidin duitnya. Ya, urang dah hakun nyumbahyangakan kaya apa? Mati dalam keadaan berzina. Naudzubillahi min dzalik. Nah, maka dari itu tadi himbauan bagi ibu-ibu yang memiliki anak, bapak-bapak, anak bibinian beisi sudah bujang, ada orang handak jangan ditunda-tunda, jangan kaina-kaina, lakasi. Apalagi nah handak maambil bini, maambil jadi bini ni lalakiannya soleh, lakasi. Lalakiannya katuju batapih, lakasi. Nya pian lalaki tuju batapih ni lakas bisi cucu. Karena orang batapih itu praktis. Jadi tinggal angkat selesai. Makanya anak tuan guru nang rancak batapih lawan nang rancak basalawar biasanya tabanyak nang batapih pang. Karena nang basalawar ni talapah mahungkar saikit. Mun nang batapih tu tinggal angkat selesai. Jadi praktis lah kaya itu nah. Lawan nang basalawar tu bisa humak, amun nang batapih ni nyaman ti angin sepoi-sepoi. Ada nang badatang ni batapih, bagus banar, ya sudah, lakiakan wan inya ranai. Jangan manakuni gawian pian. Kita wahini gawian tu nomor satu. Ikam handak wan anakku, bagawi napa ikam? Padahal pian percaya lawan siapa? Allah menyebutkan dalam Quran, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Jikalau mereka miskin saat bujang tu kada tapi panduitan, bawa kawin, yughnihimullah. Pasti sugih. Rancaklah pian dangar urang bujang bisi rumah saurang. Jarang lah. Jarang lah ada urang bujang bisi rumah saurang. Jarang. Nang karancakan maulah rumah saurang sudah babini. Sudah barumah tangga, hanyar bisi rumah. Bujur kada? Karancakan kaya itu. Jarang ada urang bujang. Mapa ikam di sini? Aku maulah rumah saurang. Oh, jarang. Biasanya pasti imbah kawin hanyar bapikir maulah rumah. Nah, kenyataannya bila imbah kawin, lalu kawa ha barumah saurang. Lalu kawa ha mambari makani bini saurang, mambari makani anak, ada ja rajakinya. Itulah janji Allah. Yakin ja pian. Malah sebaliknya lah, bila pian kawin maunting harta, lihati. Pacang miskin kainanya. Apa jar urang kawin lawan ngitu? Nyaman sugih ja. Sugih nyaman dikawini, saraba langkap. Eh, wayahini sugih, kena sakit. Niatnya nang kaya itu. Coba kawin tuh niat lillahi ta'ala, niat nang baik, kasugihan tuh nah bagamatan ja, set bagamat. Kaya itu ja, lihati nya kaya banyu maalir. Lihati, takuni nang sudah-sudah kawin, ada lah marasai kasusahan? Banyak nyamannya kada? Banyak nyamannya, kada susahnya. Ai, coba ja pian itung-itung, kalkulasikan, diitung pakai kalkulator. Pian kawin, mulai pian kawin sampai wayah ini, banyak nyamannya kah, banyak susahnya kah? Ayo ha, jawab, banyak napa? Banyak nyaman, pasti banyak nyaman. Nang madahkan banyak susah tu inya kada bersyukur banar wan nikmat Allah Ta'ala. Kada bisa mananding banar ai. Orang ditanding nikmat Allah Ta'ala tu, lalu kawa bersyukur. Syukur, alhamdulillah, walaupun banyak sakitnya, makan cuma sakali sehari, tapi bini ada. Nabi Isa ada babini pian? Ayo. Nabi Isa ada lah babini, Nabi Isa? Nabi Isa ada babini, langsung diangkat Allah ke atas langit. Sidin kada ada babini. Kaina bila sidin turun pada langit, hanyar babini, imbah Dajjal mati. Imbah Dajjal mati, kena Nabi Isa kawin ai. Kawin kena sidin, cuma kawinnya pada hari kiamat. Nabi Isa. Jadi mun kita ada bisi bini, syukur. Nabi Isa bujang sidin. Bujang. Samiskin-miskinnya urang wadah kita, tapi pasangan ada cungkung-cungkung, sugih masih. Nah, cungkung-cungkung pasangan tu alahan pada duit. Ikutakan, ikutakan. Maka saraba bisa, bamasak bisa, maulah kopi bisa, mambari kanyamanan bisa, macam-macam bisa ai. Nah, itu mah syukur banget bisi bini, bisi bini kita nih. Bini itu jua bisi laki, syukur. Syukur. Itihi kawan banyak kada balaki. Awak syukurnya nah bisi laki, itu urang. Biar hirang laki saurang. Biar putih laki urang, apa? Jangan handak diitihi. Ini kebanyakan tuh kada syukur pang. Saurang kaya apa kaputungannya syukuri tuh laki saurang. Nah, jangan pina nang mudil-mudil tuh. Ya, ada nang mahayal-hayal balaki wan tuan guru. Mahayal-hayal aja. Aku aja nyasal aku aja balaki wan ada. Jaka tahu bahari balaki wan tuan guru. Pian kada tahu lagi risikonya balaki tuan guru tuh. Bahari balaki tuan guru tuh bisa mati sarai seminggu. Ada gampang balaki tuan guru. Iya. Pamulaan balaki wan polisi, polisi rancak tulak tugas, dipindah tugas, sarak akhirnya. Habis masa idah, berdoa mudahan balaki tantara, kabul. Tantara pulang ambil bini. Tantara ya kurang lebih ja, bahkan handak urang ke perbatasan negara lagi. Jauhnya ke Pontianak, Malaysia situ urang maandak. Wah, inya bini sanggup mairingi. Mulai nang Kalua haja ka Palangka udah 6 jam, 7 jam. Mulai Palangka ka Sampit 5 jam, Sampit Pangkalan Bun 5 jam. Pangkalan Bun ka Pontianak 12 jam pulang. Pontianak ka perbatasan Malaysia berapa? Oh, disanggup aja jam ini, sarak aja dah. Sarak. Mau aja jam ini. Mudahan guru aja lagi laki. Nah, pas kabul. Tuan baya habis masa idah pas baparak tuan guru. Nah, ngarannya baparak tuan guru, bajadian nah. Ngarannya talaki tuan guru, apa ada gawian tuan guru? Tuan guru tu mangitik di rumah, manasbih, gawian baca Quran, baca tasbih. Kita handak tangah hari palar sidin. Mandi nyambini ampar talasan di pohon sarai. Kena handak magrib itu pulang lah. Palar sidin pulang, ampar pulang talasan di pohon sarai. Subuh isuk ya pulang. Ampar pulang. Singkat cerita, saminggu ja pohon sarai itu mati. Kada sawat kana sinar matahari ya, Pak. Tiwas handak balaki tuan guru. Ada gagampangan. Pian mun kada nang anu, kada kawa nyandang balaki tuan guru nih. Cuma kada barataan tuan guru, Pak. Nah, ada putingnya. Kada barataan tuan guru nang kaya itu, kada, kada. Apalagi kaya ulun ni kada mungkin. Bujur ya, Pak. Kaya badusta. Bujuran. Kaya apa ulun handak mati sarai, mun rancak tulak. Lawan isi pohon sarai kadada jua. Rancak tulak kaya apa? Ini malam ini di Bontok, bamalam lah, kuliah subuh, subuh isuk di mana? Kuliah subuh. Naura. Nah, tulakan tuh. Jangan malandau. Imbah kuliah subuh kan bulik, esok ada pulang kesibukan siangnya nih. Malamnya ke daerah Amuntai. ada lagi kesibukan, siangnya ada lagi kesibukan, kena malam Rabu di Pamangkih pulang ceramah, ada kesibukan terus, ada kesibukan. Maka umanya ni jarang umpat, jarang. Rancak tatinggal aja, kaku handak babini, handak apa, manyaman banar. Urangnya ada. Daripada wara, ha. Ada ja bujuran, ha. Daripada ngintu. Baik, pian ni kaya percaya, ha. Ulun ni tipe orang yang setia kaya itu. Setia, setia tu artinya, setiap tikungan ada. Setiap tikungan ada. Ini bakal anu kepala Kemenag, Kemenag aja apa? Kantor urusan agama nyambung setia, setiap tikungan ada. Bah, bujur jua. Allah, kada, kada, kada. Ulun setia aja urang. Inya urangnya ada, Pak. Tampulu di hadapan, nyaman makalah. Rarajin kan, nah, anu, ulun beceramah anu aja, anu, anunya mengontrol di HP aja. Ini berhadapan langsung ngontrol. Ada lagi ngontrol nih. Istilah langsung. Nah, rancak ditinggalakan, nah, kada nyamanan lo jadi bini tuan guru. Rancak ditinggalakan urang, sabar mahadangi laki bulik tuh. Kada apa-apa. Tak mengharapkan oleh-oleh. Emas permata dan juga uang. Tapi yang kuharap engkau pulang, tetap di dalam kesetiaan. Itu nang diharapakan bini lah. Apa baampik? Adanya bini itu kaya itu, bini solehah itu artinya kada maharap duit, kada maharap emas, kada maharap perak. Yang penting laki datang dengan selamat, itu nang diharapnya. Nah, alhamdulillah bini ulun nang kaya itu. Walaupun ulun kada membawainya, napa kakanaknya ringnya. Dahulu inya manguciak. Ya, walaupun inya kada umpat, artinya ya nang diharapakan tu, nah, bahkan memberi pesan wan ulun, anu, bila sampai di mana habari, nyaman bini kada baganangan, kan bagus kaya itu ngarannya. Ada perhatian lawan laki. Nang ini kan, mun misal nang bini nang salahah tu. Salahah, artinya nang salahah tu kada bisa memperhatikan laki. Kamana kah laki kada tahu urusan. Betakun kada bisa jua. Kada, 5 hari laki kada bulik, kada bisa cari, nanai di rumah. Pokoknya ja bila laki kada bulik, ku belaki. Nah, itu urang salahah nih kali. Ngerti kah, Yang? Yang, iya. Nyaring Yang manguciak ya, Pak. Paham banar inya. Nah, ini zina tadi lah, kisah zina. Jadi penyakit yang pertama yang bisa menghilangkan iman seseorang adalah perzinaan. Yang kedua, Nabi menyebut maksiat yang bisa menghilangkan iman. La yasriqus sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Tidak mencuri seorang pencuri ketika ia mencuri, kalau ia dalam keadaan beriman. Bahasa kitanya, parahatan inya mancuntan, di situ imannya hilang. Nah, parahatan maambil duit urang di rumah, tak tumbak urang pakai sarapang tauman. Mati, barikit di belakang langsung mati, mati rahat nyuntan, kada baiman ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Rahatan mancuntan, timbak urang pakai pistol, mati, mati kada baiman ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Maling. Tapi maling ni tipenya beda-beda. Ada maling kampungan, nang bisa dicuntannya hayam, nitik japun, rambutan urang, langsat urang, niur urang dijuraknya. Papaling gancang duit urang nang diambilnya, nah, itu gin saikit di jumlahnya ni maling kampung aja. Ada maling yang kelasnya lebih tinggi, perampok. Ini wani nyinggahkan urang tangah jalan. Dijaganya urang tangah jalan, mobil diambilnya, urangnya dibunuhnya, rampok, penyamun. Ada yang lebih parah daripada itu, maling-maling berdasi. Tinggal duduk di kantor, tanda tangan nang main, duitnya berapa triliun, habis duit negara. Oh, kada gagampangan pian. Orang-orang nang korup, maling jua ngintu. Sama lawan bubuhan maling hayam tu, sama, cuma parah lagi ngintu. Maling hayam, siapa pang ada harga hayam? Anggap hayam 100.000, ya saitulah dosanya. Tapi koruptor triliunan duit negara diuntal. Triliunan dibantasnya duit negara. Ya kada gagampangan, banyak dosanya ngintu. Maka orang jadi maling, syarat tobatnya ada empat. Ada empat syarat tobatnya. Satu, wajib berhenti dari perbuatan mencuri. Dua, menyesali dengan sepenuh hati atas dosanya tersebut. Tiga, berjanji tidak mengulangi lagi. Empat, mengembalikan yang telah ia curi dan meminta halal kepada yang bersangkutan. Bila nang ampat ni kada terpenuhi, tobatnya kada diterima. Nah, sekarang yang kita sorot, yang kita perhatikan, adakah orang-orang koruptor meminta maaf kepada rakyat Indonesia? Karancakan bah kana tangkap jihing-jihing dadah-dadah. Lalu pede muha, mudah nyuntan jihing-jihing pulang di kamera. Dasar kada tahu dibasa manusia. Nah, imbah tangkap buhan KPK, nah, dadah-dadah, apa dadah-dadah. Urang supan awak kana tangkap, kujihing, kujihing. Jadi urang kada tahu dibasa ni kaya itu pang. Han, adalah misalnya imbah kana tangkap, duitnya dibulikakan, misalnya korupsi 14 miliar, duitnya diandak di hadapan. Pengumuman di TV, siaran langsung, nah, live malam ini, pengumuman minta ridho, minta halal dari si anu nang telah mengkorup uang negara sekian miliar. Nah, live streaming. Nah, assalamualaikum, saya pribadi atas nama Fulan bin Fulan yang telah bersalah menggelapkan uang rakyat sejumlah 14 miliar. Hari ini saya sudah mengembalikan dan saya minta maaf kepada semua rakyat Indonesia. Kaya itu urang. Ini kadada kujihing-kujihing di kamera. Kan kaya itu tuh pang, ngalih banar. Bubuhan nang korup, korup, korup nih. Korupsi lampu kurup anda higa kursi. Mangalih itu bubuhan nang korup ini lah. Naudzubillahi min dzalik. Nah, rahatan inya mengkorup itu, imannya kadada. Imannya kadada. Naudzubillahi min dzalik. Kasihan, kasihan. Banyak banar pian pejabat-pejabat yang terlena dengan dunia. Akhirnya ngarannya melihat duit balambak, kenapa ada? Balambak duit, kada jua mengalih. Hijau mata lihat duit balambak. Ada gampang ah. Ya Allah, nang kita andak prinsip biar sedikit asal halal, barokah. Banyak tapi haram membawa celaka. Setumat ja nyamannya, ujung-ujungnya kena sakit. Naudzubillah. Ini yang kedua. Maksiat yang ketiga disebutkan Nabi yang bisa menghilangkan iman. La yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Tidak meminum khamar tatkala ia meminumnya kalau ia dalam keadaan beriman. Bahasa kitanya, orang nang parahatan mabok di situ imannya kadada. Rahatan mabok, maboknya terserah pakai apa aja, itu pokoknya haram. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Satiap nang mamabokkan itu namanya khamar. Setiap khamar hukumnya haram. Apapun bendanya, entah cair, entah padat, kaya apapun, racikan atau pabrikan, terserah, pokoknya barataan hukumnya haram. Titik. Nah, haram, jangan coba-coba. Ini maracik-racik macam-macam. Baygon diracik. Wah, Baygon ditumbuk-tumbuk, campuri napa-napakah, itu nang diuntal. Nah, babuihan muntung. Wah, hanyunyung-hanyunyung kada tahu balawang lagi nah. Naik, ya nang kaca diranjah tu. Hanyunyung, hanyunyung. Kada tahu naiki lawang lagi nah. Nah, nya, ya. Nah, nya. Wah, lawang. Urangnya batungaan kaya ini. Heh, naudzubillah min dzalik. Bayangkan pian bisi laki bisa mabok. Naudzubillah. Heh, ngeri. Maka orang mabok tuh merasa lah bisa sambat. Kada merasa, kadang-kadang talak sambatnya wan bini. Ikam manyai ku talak. Ikam ku talak, ujarnya. Mata bakijim. Jatuh lah talak, tetap jatuh. Maka guru aja inya kada sadar, inya kada sadar lantaran mabok. Di dalam agama itu sanksi tetap diberikan, tetap jatuh talaknya. Nang kada jatuh itu talak rahatan kada sadar kaya guring. Urang ni guring lalu maigau. Nanti lah maigau. Apa bahasa Indonesianya maigau tu yo? Hah? Ngigau, ngigau, mengigau. Ya, mengigau. Maigau bahasa kita. Rahatan guring nah, manya. Ikam kutalak, talak 100. Urang jua talak yang ketiga aja 100. Kutalak umanya ai. Bangun ai nyang bini, nangis nyang bini barabakan banyu mata. Napa jarnya laki baibun guring, "Umumu, kenapa maka menangis?" "Abahmu jar nalak aku malam tadi," jar. "Ah," jarnya laki, "aku kada tahu. Aku rahatan guring." Jatuh lah? Kada. Karena dasar kada sadar. Beda kada sadarnya dengan mabuk. Kalau mabuk tadi, biar kada sadar, inya nyambat talak tetap jatuh karena agama memberi sanksi karena inya mabuk tadi. Paham pian? Nah, itu makanya hati-hati laki mabuk tuh, jangan pina nang mudil-mudil. Milisi laki mabuk ditambahi aja pian. Laki bisa pamainan, main judi maksudnya pamainan tuh lah, mun main kalikiran maraha. Laki main mahir bakalikiran, laki nah. Bila ada kanakan main bakalikiran, ya sampai ke kalambu bakalikiran, berpian pulang di dalam bakalikiran. Laki main kalikir ya, Pak. Kada apa-apa ngintu. Ini nah maksudnya main judi. Lah anu ada umpat masang dadu, tidak nimba buntut macam-macam. Penyakit-penyakit seperti itu bisa disembuhkan dengan cara, ni ulun bari amalannya malam ini. Pokoknya pian maamalkan ini, jangan lagi taka ulun. Di mana pun Anda berada, kalau siapa melihat siaran ini, melihat siaran di YouTube sini, misalnya siapa pun amalkan kayak ini, jangan lagi datangi ulun, minik dah ulun. Kababanyakan nang digawiakan, jadi ulun supaya menyetop kayak itu nah. Kada urang tunggal, urang parak, urang-urang jauh pian. Bahkan dari provinsi tetangga itu datang maantar itu aja ke rumah kita. Gasan manambahi apa? Laki pamainan, anak pamainan, tidak mabok, sabu-sabu, anu lali ka jablay. Sama toh, lali ka jablay, lawan bini kada bisa maharung, lawan bini, lawan anak kada bisa bari duit, panyumbahyang kada urangnya. Barataan maksiat bisa diampihkan pakai cara ini. Nah, caranya ada ditulis di dalam kitab. Kalau pian handak kitabnya, datangi ulun ke rumah. Di sini ada bawa. Caranya, ini mau ada yang bawa pulpen ditulis. Munnya kada nulis pian kada kawa pang. Supaya pian nang di sini jadi pananambaannya, jangan lagi taka ulun kaytu nah. Cara maampihakan orang nang kaya ini kan sulit. Kadang-kadang tuh bisa dipintakan banyu kan, misalnya, "Guru, minta banyu. Ni anu laki ulun pamainan, laki ulun anu kaini kaini kaini." Kita bari banyu, lima tajau udah kumpulannya kada ampih jua. Tapi ada disebut dalam kitab cara yang paling ampuh. Salah satu cara yang paling ampuh untuk maampihakan pamainan, kada bisa sumbahyang, anu rancak mabok, sabu-sabu, lawan bini, wani, macam-macam tuh bisa ditambahi dengan itu. Satu caranya, ambil baju si orang nang bersangkutan, asal suah inya makai. Bajunya diambil, baju bekas inya. Misalnya ulun, misalnya kan, misalnya ulun nah handak ditambahi nih. Jadi bini ulun datang, ambilnya baju ulun tuh, atarnya ka tukang bari tadi. Nah, ni baju laki ulun, laki ulun ni panyakitnya bisa jablay, misalnya kan. Nah, diunjuk bini, nah baju bakas itu nah diunjuk lawan si tukang tatamba tadi. Mbah diunjuki, lalu ditulis di baju tadi ayat Al-Quran, surah pertama kaini bunyinya nah. Kalau kada salah tuh surah Al-Maidah. Mun kada salah lah, bunyinya kaini. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tulis itu ayat, kada usah babaris. Tulisi seadanya ja, kada usah dibarisi. Titik-titiknya tulisi ha, cuma kada usah dibarisi. Ditulis di bajunya tadi. Nah, mbah tuntung manulis, manulisnya tuh mahadap kiblat, baudu pulang lah. Mun kawa nulis tuh jangan bahinak. Bujuran. Nulis tuh mun kawa jangan bahinak. Nah. Kaya itu orang nulis rajah tuh itu. Kita kan kada bisa manulis rajah lalu ai kada mau kabul. Imbah tuntung kita manulis, baca ayatnya tadi. Tuntung kita menulis, lalu ayatnya tadi dibaca, lalu dibaca sambungannya. Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu, fa innaka fa'alul lima yurid. Bulun bajunya. Tuntung dibulun, cari kuburan. Noh, jangan dengar kuburan. Biasa orang kada pacang ka kubur jua. Cari kuburan, kalau bisa kuburan nang pian kada tahu siapa itu orang di dalamnya. Kuburan tuha, kuburan bahari, bahari yalah. Kuburan bahari banget, kuburan tuha. Pian tabuk di tengah-tengah kubur itu, permisi manabuk tu lawan nang ampun kubur. Ila hadrati sahibil qabr al-Fatihah. Kan kaitu permisi ngarannya. Yang tahu tabuk yang ngirimi urang kada. Sarik sidin. Tabuk kuburan sidin sadidikit ja, nabuk tu sadidikit ja. Pajal bajunya tadi ka bawah tanah. Tak dipajal, tutupi. Kama mata sahibu hadzal qabr yamutuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Selesai. Hakikatnya, sebagaimana ni orang dalam kubur mati, mati jua gawiannya nang katuju manjablay, katuju bajudi, katuju macam-macam. Itu ulun bari lawan pian dah, bila pian handak hapal buliki rakamannya. Udah tahu lagi, jangan nelpon aku. Guru, napanya bacaannya lam tadi? Jangan lagi, dah nang bari lapah ngatikakan. Nang rakaman aja buliki. Nah, kaya itu makanya bila sudah ke majelis itu inisiatif sorang. Bila handak dapat ilmu, buku bawa, pulpen bawa. Ini ada HP, kada tabawa pulpen, direkam, kawa buliki. Itu ni kada guru pulang ditelponi, sidin aur. Napa kah urang aur dua laki bini itu handak? Napa kah sidin? Kasian sidin dia aur tarus. Nah, kaya itu sudah ulun padahkan lah. Jadi, nang mana handak maasai tu amalannya pian buliki di rekaman malam hari ini. Banyak aja nang merekam nah. Nah, banyaknya nah. Berapa nah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada kah lagi? Nah, banyak nih, nang belum lagi nang kada betunggul, leben. Leben. Orang Kalua tu nyambat delapan, leben. Pian bila handak mancing orang Kalua tu jangan mahadang inya nyambat hintalo, lapah. Kalau nyambat nang hintalo, ah, lapah, tasabat hintalo, pancing ja. Berapa nomor HP pian? 08. Jana ya ada tuh. Orang Kalua tuh. Oh, nyambat orang Kalua 08. Ya, ya tuh dah. Sahih dah Kaluanya. Tuh, tahan lagi. Ayo, mun buhan Buntok aja lagi, eta 08. Jadi, bila buhan Kalua, berapa nomor HP pian? 08, ya. 08, 08. Ada, ketahuan urang am, Kalua jar urang ini. Kalua, kaluit, Kalua banyak baduit. Ya Allah. Nah, tu amalannya tadi lah. Jadi sudah ulun padahi, terserah pian aja lagi. Jam 10.30 WITA jam ulun. Sejam tu ulun ceramah. Sejam, sejam tu lah, lihati anu. Ini anu, lintuhut beguba anu dah. Hanya ulun bila ceramah berdiri, bila sini kancang dah, pina nyut, nyut tu berarti parak sejam. Sudah kodenya nang itu dah. Cuma sedikit lagi nambahin nah. Ya, tambahin lagi. Sedikit. Sebujurnya ulun ni ngalih pang ceramah nih. Handak mahadap ke sini, harim berataan. Harim. Handak mahadap ke sana, situ terlindungi. Handak mahadap ke situ, situ pulang luput. Ya, serba salah. Jadi gulu ni sakit nah. Tahu ai lah. Nyaman tu dudi bila acaraan panggungnya sana tu nah. Panggungnya sana. Jadi bahadap ke sini berataan lah muhanya. Jadi kada minik lagi tuan guru. Jadi nah kuleh ke situ, kuleh salah. Macam-macam guru ni jubahnya diwada. Ada mawada, ada nyambat bener ai. Ya Allah, ya Rabb, ada. Begaya aja tu, begaya, jangan dianggap. Tapi bujuran ya, kada begaya lagi, ngarannya bujuran. Nah, ini tiga maksiat yang bisa menghilangkan iman. Syukur kita, alhamdulillah, tetap diberi Allah Ta'ala nikmat keimanan. Selanjutnya, pian syukuri waktu pian melihat diri pian didudukakan Allah di dalam majelis taklim. Syukuri. Berapa banyak manusia nang parak lawan majelis tapi kada tahu lawan majelis. Banyak. Tapi pian ditakdirkan Allah mau duduk, mau hadir ke dalam majelis. Ini satu kenikmatan yang luar biasa. Kalau pian didudukakan Allah di dalam majelis, berarti pian paham diri pian tuh dijadikan Allah orang baik. Nabi menyebutkan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa orang nang dikehendaki Allah Ta'ala jadi orang baik, pasti dipahamkan urusan agama. Bila pian ditakdirkan duduk di majelis, berarti itu Allah ingin menjadikan pian jadi orang baik. Disyukuri itu. Apalagi pian duduk di sini, majelis zikir dan taklim Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub, penerang hati. Majelis penerang hati. Nih, supaya hati tarang duduk di sini. Karena hati kita ini bisa kadap. Bisa kadap pian, wawayahannya kana kadap, bah, kada pinandu di mintuha lagi. Malingos hadapan mintuha. Tahu bapak, siapa aja mintuha lalu tadi? Abahnya, lakinya si Iyang, uyuma aja nya mintuha. Itu kalawan mintuha. Nah, ninya hatinya kadap. Kada pinandu lagi lawan mintuha. Mun sudah hati kadap tu kada baurus lagi wan tetangga pian. Bahual aja gawian. Wan tetangga bahual tarus. Tetangga kok gitu sih, ngalih. Ngalih banget bisi tetangga nang kok gitu sih. Lihat orang sepeda motor amuk, nukar sepeda motor amuk. Sepeda motor pulang diganti. Terserah orang, duit-duit orang. Apa reseknya maurusi orang? Ya lo, ada tetangga kaya itu. Naudzubillah min dzalik, pian tatatai wan tetangga nang kaya itu. Hanyar am nukar sepeda motor kita nih, langsung udah ada garunum-garunum di higa. Bagusnya aja sepeda motor bahari dihirupakan pulang. Ih, terserah urang. Apa bahual ni urang? Aku ja mun kaya aku kada hakun jual ngintu. Ni hakun ja nukar baasa ja. Mun kaya aku kada, nyata aja kada duitnya kada. Resek banget jadi tetangga. Ada tetangga nang kaya itu. Nyata urang nukar sepeda motor, garunum, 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 garunum. Kan urang nukar motor, makin nyai. Mana pulang nya ngukut duit jar. Bisa aja pang ini jar nang bagaduh tuyul di kampung. Urang diurusi, apa kisahnya? Nyatur-nyatur haji amuk pulang tuh. Nukar urang toko dua buah di pasar, nah iya pulang, amuk pulang. Nukar helikopter sidin mati langsung. Apa aja batukar helikopter ya, dangar itu mati langsung. Ini jadi tetangga terlalu resek lawan urang. Urang tuh lihatakan tuh rajaki urang, kan kaya itu sudah rumusnya. Naudzubillah min dzalik. Urang hati kadap ngarannya pian, hati kadap. Hati kadap itu sampai-sampai lawan gawian nang fardu inya kada perhatian. Nang fardu kada diperhatikan. Sembahyang lima waktu, perai tarus. Jaka balang kambingan tu ya ada jua berarti sumbahyang dua tiga kali sehari. Ini balang hadangan. Pulos berataan. Pokoknya lima waktu perai semuaan. Ini orang kadap lalu-lalu hatinya. Quran beisi di rumah, tapi Quran cuma baandak di atas lemari, hibak lawan debu, kada tabaca. Ini orang hati kadap. Padahal modal supaya hati kita terang di antaranya baca Quran. Semakin kita membaca Quran, hati kita makin terang. Makin kita membaca, hati kita makin terang. Apalagi di sini tadi diadakan tahsinu apa? Tahsinu qiraatil Quran. Pembagusan bacaan Al-Quran, perbaikan bacaan Al-Quran, supaya bacaan Quran kita bujur, umpat belajar. Jangan baca Quran tu lagu saurang. Mulai alif sampai ya tu kadada nang samanya hurufnya. Bila pian ada sama berarti ilat pian tasilahu. Baca jar gurunya surah Al-Zalzalah. Nyambat haja luput dah, Al-Jaljalah jarnya. Hantak jin. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Ah, takajim saalaman. Dzalika jazaa'ul zalimin. Baca jar gurunya. Jalika jajaa'ul jalimin. Ah, jim saalaman. Za, ada za, ada za, ada dha, ada ja. Kan lain-lain penyebutannya. Balajar. Belajar nih di sini, belajar nah, umpat lawan guru belajar di sini. Apalagi tadi sampai 70 jar panitia nyambat. Sampai 70 nang belajar tahsin supaya perbaikan dalam membaca Quran. Belajar, jangan supan belajar. Ku tuha aja awak, dah buruan belajar. Seumuran nah kada bisa. Seumuran kada bisa belajar, pian belajar baca Al-Quran tuh belajar baik-baik. Sudah bacaan Quran kita tuh bujur nyaman, handak baca apapun nyaman. Baca maulid nyaman didangar. Coba bacaan Quran kada bujur, baca maulid ja kada nyaman didangar pian. Rancak binian pang ulun dangar salah tuh. Bila sudah nama asrakal ja maulid diba. Oh mah binian. Mulai awal ja mulai gelianan didangar. Fahtajjal arsy taraban wastibsyara. Oh mah. Betul kepala dengar. Fahtajjal, fahtajjal. Oh, fahtajjal, fahtajjal. Dalam makharijul huruf, huruf ra tu kadada. Ra, ir ara, dada. Nang ada ir oro, ro. Kadada ra. Baris fathah tu dibaca ro. Bismillahirrahmanirrahim. Kadada bismillahirrahmanirrahim. Kadada kaitu. Kadada. Siratal ladzi, siratal ladzi. Kadada siratal ladzi. Kadada sira-sira. Kadada dalam makharijul huruf nang itu. Nah, imalah gin kada kaitu jua imalah. Nang bacaan miring ada gaya tersendiri. Nang ini hudah handak mamasrakal uyu mah. Sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami salalah Muhammad salalah. La ilaha illallah. Binian tarancak itu. Tapi di buntung ni dada di sana. Maka sudah handak maasrakal tu maayat ha pulang. Nang sebelum ya Nabi salam alaika tu maayat lah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. La ilaha illallah. Assala, assala. As-sala. Kadada assala, assala. Betul ah. Tala'al badru alaina. Aduh, pau. Ada aku nyambat tu aku dengar pang. Jadi mauk banar dengar. Nambah baca salawat badar aja. Menyaring melapung mik corong. Salatullah, salamullah, ala taha. Apa ala taha, ala taha? Ada sampai ala tahi ini nih. Kaya apa bacaan mana kaya itu? Orang kaina kalu tampil membacaan luput tu kaina aja. Suruh nang fasih aja tampil. Anu guru aja nang fasih kadada, nah ngintu bujur mun pian pulang. Nang fasih ja kadada. Nang karancakan ulun malihat tu bukan kadada, ada aja nang fasih, tapi nang kada fasih ni manguluh lawan mikrofon. Ini nang jadi masalah. Ah, manguluh, kada pintar. Mentang-mentang awak nang pimpinannya lalu bahibat ya, manguluh. Urang tu bapikir awak kada fasih, lalu bapikir-pikir. Itu nah. Ih, mudahan ai tasinggung ha. Nang di lain, misalnya sini dada. Ulun tu tahu pang. Suah dengar pang. Handak dengar kena undangan spesial binian gitu. Binian mulutan bila mau sana aku timbak langsung. Tahu ai. Tiwas ngundang. Ada guru manimbak. Lalu nang kita baca tu bujur-bujur sama dengan guru kita. Kaya itu nah. Jadi misalnya tulisannya di maulid apa, kadang-kadang citakan tu bisa salah. Citakan tu alangkah baiknya waktu kita bingung, takoni tuan guru, guru ni syair ni nang apa nang bujur, nang ini nang apa nang bujur. Nah, nang kaya ya Rasulullah salamun alaik tuh banyak urang salah. Anu jar, Atfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Tulisannya di buku nahnu jiranum bidzi tulisannya. Bidzil harami itu salah. Nang bujur nahnu jiranum bidzal harami itu jadi isim apa ngarannya ngintu. Nang itu ada takdirnya. Dalam diwan Imam Haddad itu disebut bidzal harami. kadada bidzil. Nah, inya mungkin tatulis bidzil tu karena ada huruf jar, lalu dzi tadi bebaris kasroh, lalu bidzi. Padahal itu betakdir, anu, ada isim napa lah, kada ingat ulun ngarannya nah. Pokoknya dalam diwannya tu kaya itu. Jadi bidzal harami. Nah, banyak tu urang tasalah baca. Balum lagi nang luput barisnya banyak. Ada nang tala'al badru tu ji'tu baca. Ayyuhal mab'utsu fina. Tulisannya di buku ji'tu bil. Ji'tu, urang ji'ta. Kan mau ji'tu, mun ji'tu tu aku datang, mun ji'ta pian datang. Lain artinya. Ayyuhal mab'utsu fina, wahai orang yang diutus kepada kami. Wahai orang yang diutus kepada kami, ji'ta bil amril muta', pian datang dengan perintah yang ditaati. Mun kita baca ji'tu, aku datang dengan perintah yang ditaati. Wah, iyo, berarti saurang lah jadi nabi. Kan, ya, Pak? Makanya hati-hati, bagus kita belajar tuh bagus baguru jua, kada kada. Nah, syukurlah, syukur pian di sini sudah hadir di majelis ta'lim, umpat pengajian baca tahsinul qiraah di sini. Bagus sudah. Ini bagian daripada menerangi hati pian dan ini wajib disyukuri oleh pian barataan. Kada barataan orang kawa kaya kaini pian. Syukuri apa nang diberikan Allah Ta'ala. Insya Allah nikmat itu akan diterus-terus ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan kawa dipahami, kawa diambil manfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi sebab dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Menjadi sebab kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Menjadi sebab terkabulnya semua hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan majlis Tanwirul Qulub tambah barakah. Majlis Tanwirul Qulub tambah makmur. Mudah-mudahan orang nang mangaji di sini diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.